ကြောင့် ဝိညာဉ်တော်ဘုရား၏ မေတ္တာရပ်ဖွဲ့ခြင်း၊ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ၊ ငြိမ်သက်ခြင်းနှင့်တကွ ကျန်းမာပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်သောအသက်တာ၊ ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူးအသီးသီးတို့သည် ထာဝရသခင်ခံရသော ကိုယ်တော်ရှင်သားကြီး ဦးကျော်စော ဝိညာဉ်အပေါ်၌သော်၎င်း၊ ကျန်ရစ်ခဲ့တဲ့ ဇနီးနှင့် သားသမီးများအားလုံးနှင့်တကွ ယနေ့မေတ္တာပြ၍ ရောက်ရှိလာတဲ့ သားသမီးတစ်ယောက်စီတို့အပေါ်ဝယ် ယခုမှစ၍ ကာလအစဉ်အမြဲ ကျရောက်တည်ရှိတည်နေပါစေသော။ Anhte kanu kawa, Reverend Doctor La Ting a hkum tsawp moi mang hpe, ga de shabai ai lam hte rau, shi hpe Karai Kasang jaw ya asak wenyi hpe matut nna Karai Kasang lata hta shatsim ai, makoi mayang ai nawku daw jau hpawng hpe matut galaw sa wa na re. Anhte program hta nga ai hte maren, ya ndai daju hpe ndai kaw anhte mara da sai. Ya anhte shara la sai. Dai hpang e anhte gaw mahkawn 122 ndai kaw dip ai dai hpe anhte chyawm mahkawn nna, dai hpang e Chyum laika hti ai lam hpe Lashu Suna hkungga hpung a hpungwoi, Reverend Lazum Brang Awng kaw na hti na re. Hti ngut ai hpang e anhte a kanu kawa, mayu wa rai nga ai Namdu hpung up sara, Kaba Hkaw La Tu kaw na akyu hpyi shatsim ai lam hpe matut nna, woi awn akyu hpyi na re. Dai hpang e da-u hpe e, angwi sha lup sum hku hta jahkrat ai lam hpe anhte ya nang lam gun ni hku na, hte ntau ni hku na ndai hpe angwi sha hkrat na, ya mi ya sha ndai gaw, Hkristan tawng hkawn e gaw, rai na rai na i, ba rai na, ndai hku na re. Dai ten hta anhte ndai program kaw rawng ai mahkawn, hkyihkung 122, shim nga Yesu lahpyen hta, Safe in the Arms of Jesus nga ai ndai hkawn ngwi ndai hpe e, anhte langai, lahkawng, masum, mali tup hta rawng ai hpe e, rau sha, wenyi hta amu sha re hte, anhte kanu kawa asak wenyi hpe Karai Kasang lata hta matut na a ga. Shim nga Yesu na.